buenos días. Les comparto aquí un testimonio acerca de una pacientita que llegó por diversos dolores a nivel gástricos, pero también a nivel corporales. Entonces, haciendo ciertas liberaciones manuales, tanto en la parte cervical como a nivel gastrointestinal, pues pudimos liberar y mejorar la sintomatología que presenta. Ahí les comparto un testimonio que está aquí. Con ciertos ejercicios, pues mejoraron bastante su sintomatología. Así que si desean obtener los beneficios de esta paciente, pues me escriben directamente y podemos agendar una cita conmigo.